M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye, pamene Mulungu mu Sabata ino akufuna kutilankhula mwapaderadera kudzera m'mawu ake, mawu oyamba komanso uthenga wabwino. Tsiku la lero pamene Mulungu akufuna atiyankhule, tisinkhesinkhe kwakukulu kuti kodi how ready are we to listen to God and then to change. Kodi timakhala okonzeka bwanji kuti timve mawu a Mulungu, kenaka mawu a Mulungu aja tikawamva tiagwiritse ntchito posintha moyo wathu nkuyambanso moyo watsopano. Lero mawu athu oyamba limene ndi pa 25 mwezi wa August mchaka cha 2025 akuchokera mu kalata ya Paulo oyera yoyamba yolembera Atesalonika mutu 1 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 5 kudzapitilizira ndime ya 8b mpaka na ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Josephine Kamuna kuchokera ku banja loyera Chilinde Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Kenaka uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 23 kuyambira ndime ya 13 mpaka na ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo kwa Atesalonika. Ndife Paulo, Silivano ndi Timoteyo, tikulembera mpingo wa ku Tesalonika, umene uli wake wa Mulungu Atate ndiponso wa Ambuye Yesu Khristu. Mulungu akomeni mtima ndi kukupatsani mtendere. Timathokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu nonse ndi kumakutchulani mapemphero athu. Timakumbukira kosalekeza pamaso pa Mulungu Atate athu za mmene mumatsimikizira chikhulupiriro chanu mwa ntchito zanu, za mmene chikondi chanu chimakuthandizirani kugwira ntchito kolimba, komanso za mmene mmachitira khama poyembekeza Ambuye athu Yesu Khristu. Abale athu, inu amene Mulungu adakukondani, tikudziwa kuti Iye adakusankhani kuti mukhale ake. Paja uthenga wabwino umene tidadza nawo kwa inu sudali wapakamwa chabe, koma tinkalalikira ndi mphamvu za Mzimu Woyera ndiponso mosakayika konse. Mukudziwa mmene tinkakhalira pakati panu pofuna kuti tikuthandizeni, ndipo kuonjezera apo mbiri yakuti mudakhulupirira Mulungu idawanda posepose. Motero padalibe chifukwa chakuti ife nkunenapo kanthu. Iwo amakamba okha za mmene mudatilandirira ndi za mmene mudasiyira mafano ndi kutembenuka kwa Mulungu weniweni wa moyo, kuti muzimtumikira. Tsono mukudikira mwana wake kuti abwerenso kuchokera kumwamba. Mwana wakeyo ndiye Yesu, amene Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Iyeyo adatipulumutsa ku mkwiyo umene uli mkuza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Yesu adzudzula aphunzitsi amalamulo. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi,
anthu achiphamaso, mumatseka pa khomo pa ufumu wakumwamba kuti anthu asalowemo. Paja inu nomwe simulowamo, ndipo mumatsekereza amene afuna kulowamo. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso! Mmangongolera azimayi amasiye nkumawadyera chuma chawo, kwinaku nkumanyengezera kunena mapemphero ataliatali. Chifukwa cha zimenezi Mulungu adzakulangani koposa. Muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso! Mumayenda maulendo ambirimbiri pa nyanja ndi pa mtunda, kufunafuna ngakhale munthu mmodzi yekha kuti atembenuke ndi kusanduka ophunzira wanu. Tsono akapezeka, mumasandutsa oyenera kulangidwa ku Gehena kuposa inu kawiri. Muli ndi tsoka inu atsogoleri akhungu! Inu mumati munthu akalumbira kuti pali nyumba ya Mulungu, lumbirolo lachabe. Koma akalumbira kuti pali chuma cha nyumba ya Mulungu, asunge lumbiro lakelo. Inu anthu opusa ndi akhungu! Chachikulu nchiti chuma chija kapena nyumba imene ikusandutsa chumacho kuti chikhale chopatulika? Mumatinso munthu atalumbira kuti pali guwa lansembe, lumbirolo lachabe. Koma akalumbira kuti pali chopereka pa guwa, asunge lumbiro lakelo. Anthu akhungu inu! Chachikulu nchiti choperekedwa chija kapena guwa lansembe lija limene likusandutsa choperekedwacho kuti chikhale chopatulika? Tsonotu munthu atalumbira kuti pali guwa lansembe, walumbiranso pa zonse zimene zili pa guwapo. Akalumbira kuti pali nyumba ya Mulungu, walumbiranso pa zonse zili m'nyumbamo. Ndipo akalumbira kuti kumwambadi, walumbiranso pa mpando wachifumu wa Mulungu, ndiponso pa Iye amene amakhala pa mpandopo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mwana wina akuti kubanja kwawo, wansembe atawayendera, anamupempha wansembeyu kunena kuti mwana ameneyu apemphere. Pemphero limene mwana ameneyu adapereka ndi pemphero limene lidagometsa wina aliyense, koma ndi pemphero limene lingathe kutithandiza kuti timvetse zenizeni za Chikhristu chathu. Kuti kodi ndi chifukwa chani tili Akhristu? Kodi nchifukwa chani ife timapemphera? Akunena kuti mwana ameneyu anapempha zimene iye amafuna. Mupempheroli anampempha Mulungu kuti Ambuye, ndikufunitsitsa mutandipanga kuti ndikhale ngati bambo anga, koma ndikhale ngati bambo anga monga mmene amapezekera akakhala ali mutchalichi. Pemphero limeneli linamudabwitsa wina aliyense. Koma zimene mwanayu amafuna anene ndikunena kuti pali dichotomy, kapena kuti pali kusiyana, pali zinthu ziwiri zimene zili zosiyana: bambo wake wa tsiku ndi tsiku ndi bambo wake amene amapezeka mutchalichi. Khalidwe la bambo wake limene amaonetsa akakhala mutchalichi ndi khalidwe la bambo wake limene amaonetsa akakhala kwawo kapena mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kusiyana. Zimenezi ndi zimenenso Ambuye Yesu Muthenga Wabwino wa lero akulimbana nazo. Akulimbana za kusiyana kwa chikhalidwe cha Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo. Akuwawuza kunena kuti muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo komanso Afarisi, chifukwa cha chiphamaso. Lero Ambuye Yesu akudana ndi chiphamaso cha Afarisi. Lero Ambuye Yesu akudana ndi mapemphero amene anali abodza koma amene amaoneka ngati ndi abwino. Lero Ambuye Yesu akudana ndi ma priorities a Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo. Aphunzitsi amalamulo poyambirira amaoneka ngati kunena kuti iwowo moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ndi anthu amene ali okhulupirika, koma mu zochita zawo za tsiku ndi tsiku amasonyeza kunena kuti ayi ndi osakhulupirika.
akuti muli ndi tsoka inu aphunzitsi amalamulo komanso afarisi. Ndiye akunena zinthu zosiyanasiyana zimene aphunzitsi amalamulo komanso afarisiwo amachita. Kodi uthenga umenewu ukufuna utiphunzitse chani? Poyambirira, afarisi komanso aphunzitsi amalamulo ndi anthu amene anthu amaona kunena kuti iwowa za Chikhristu amazitsatira. Iwowa ndi akatswiri, amadziwa malamulo a Mulungu, amadziwa malamulo a Mose, ziphunzitso za mpingo amazidziwa. Koma chilungamo chikusonyeza kunena kuti sadziwa konse zimene malamulo a Mulungu amanena, zimene Chikhristu chimawapempha, chifukwa zimene iwo amaphunzitsa, chifukwa zimene iwo amachita zimasiyana ndi zimene iwo amaphunzitsa. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nafenso mwina tili mu gulu limeneli. Anthu amati akamakhala, mwina anthu amaona kunena kuti koma ngati pali Chikhristu akuti aja Chikhristu chawo ndi amachidziwa bwino. Ngati pali anthu amene ali okhulupirika pa Chikhristu ndi akuti aja. Koma pamene anthu akutiona kunena kuti ndife okhulupirika, lero ndi tsiku lonena kuti ndizifunse kuna kodi Mulungu samandiona chimodzimodzi? Mwina atu anthu akukuonani kuti ndinu okhulupirika, mwina atu anthu akukuonani kuti ndinu wansembe odzipereka, mwina atu anthu akukuonani kuti Chikhristu chanu ndi chikuyenda, koma mwina Mulungu sakundiona chimodzimodzi. Lero tipemphere kuti Ambuye, mmene anthu amandionera, bwanji nanunso mudzindiona chimodzimodzi, mundipatse chaulere chakuti ndidzitha kukhala mokomera anthu komanso mokomera Mulungu yemwe. Afarisi amayesetsa kunena kuti zochita zawo zikomere anthu. Anthu adziona kunena kuti iwowo ndi Akhristudi, koma Chikhristucho chimalephera kupitirira pamaso pa Mulungu. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukubweranso ndi maphunziro akuya kunena kuti Afarisi amene amatengedwa kuti ndi akatswiri a chiphunzitso, komanso aphunzitsi amalamulo amene amatengedwa kunena kuti ndi akatswiri amalamulo a Mose, sakatswiri konse pamaso pa Mulungu. Lero tili ndi akatswiri osiyanasiyana. Lero pamene tikusingasinga za ukatswiri wa Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo, tisingesinge za ukatswiri wa makwaya mwathu, tisingesinge za ukatswiri wa mabungwe mwathu, tisingesinge za ukatswiri wa magulu athu a mumpingo osiyanasiyana. Anthutu mwina amanena kuna kuti koma ndekwaya akuti mayimba bwino, koma ndekwaya uija ndi mayimba bwino. Kodi pamaso pa Mulungu ndifebe akatswiri? Mwina atu ndife akatswiri pamaso pa anthu pokha, koma pamaso pa Mulungu ukatswiriwo ukulephera kuti uoneke. Mwina atu anthu amanena kunena kuti afatha akuti aja koma ndi amalalika bwino, koma ndi amapemberetsa bwino. Pamaso pa anthu mwina nkumaoneka kuti ndife akatswiri, koma mwina pamaso pa Mulungu we lost it all. Tidaluza kalekale, tikulephera kupambana. Lero tipemphere kuti Ambuye mundipambanitsenso pamaso panu. Ndikamaoneka opambana pamaso pa anthu, mundithandizenso kunena kuti pamaso panu ndidzioneka kunena kuti ndine opambana. Mwina atu Afarisiwo ndife, mwina atu aphunzitsi amalamulo ndife, amene tikungopambana pamaso pa anthu koma nkumalephera kupambana pamaso pa Mulungu. Kenaka mawu alero oyamba amene akuchokera mu kalata ya Paulo oyera yolembera Akhristu aku Atesalonika, tikumva kunena kuti Akhristu aku Atesalonika unali mpingo umene unali wosatchuka, unali mpingo umene mwina sumadziwika ndi chuma, unali mpingo mwina umene sumadziwika ndi mphamvu, unali mpingo mwina umene sumadziwika ndi kutakataka kwambiri. Koma ngakhale sumadziwika ni mpingo umene Paulo oyera akubwera nkuyamikira. Kodi chofunikira ndi chani moyo mwathu? Chofunikira moyo mwathu nkunena kuti bwanji tikhale odziwika kwambiri pamaso pa Mulungu. Mpingo wa ku Atesalonika umene umoneka kuti ndi osadziwika ukudziwika pamaso pa Mulungu. Mpingo wa ku Atesalonika umene umoneka ngati ulibe mphamvu ukuoneka kuti pamaso pa Mulungu ndi mpingo umene uli ndi mphamvu. Ngakhale mpingo wa ku Atesalonika unalibe mphamvu, unali osadziwika, komabe tikumva kuna kuti ukuchita zazikulu. Amadha Teresa aku Calcutta oyera atafunsidwa ndi atolankhani kuti kodi inuyo chimene chinakupangitsani kunena kuti muthandize anthu ochuluka masauzande ndi chani?
ati Mother Teresa woyera adayankha kunena kuti inetu chimene chinandipangitsa kwina kuti ndiyambe kuthandiza anthu osiyana, anthu ochuluka masauzande ndi chifukwa chonena kuti ndidaona munthu mmodzi amene anali osauka, ndinaona munthu mmodzi amene anali ovutika, ndidayamba ndi munthu mmodzi mpakana nkuthandiza anthu masauzande. Lero moyo mwathu muno ngati timalephera kuonetsa moyo wathu, kuonetsa chikhristu, ndi chifukwa chonena kuti timadzichepetsa, timadzitenga kanena kuti sitingapite patali. Moyo mwathu tingathe kuyamba ndi chinthu chimodzi, moyo mwanu mungathe kuyamba ndi munthu mmodzi, moyo mwanu mungathe kuyamba ndi khalidwe limodzi, ndipo zonsezi zikomera Mulungu amene ife timamusangalatsa. Mulungu amene ife tingathe kumusangalatsa ni Mulungu amene pamapeto a moyo uno adzatilungamitse ndi kutiona kuti ndife oyenera kuti tifike pamaso pake ndi kukondwera naye limodzi. Kenaka tibwererenso mu uthenga wathu wabwino wa lero. Tikumva kunena kuti Afarisi aja komanso aphunzitsi amalamulo amalemekeza zinthu zosayenera kulemekezedwa. Zinthu zimene aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi amazilemekeza, tikumva kunena kuti zina mwa izo ndi malumbiro. Amatsatira malumbiro a anthu amene anthuwo akulumbira chifukwa cha chuma chimene chili mu tempilemo. Munthu akalumbira kunena kuti pali chuma mu tempile ya Mulungu, malumbiro amenewo amaoneka ngati malumbiro omveka. Koma anthu awa adayiwala kunena kuti moyo mwathu wa Chikhristu, moyo wawo wa Chikhristu, chinthu chimene chili chofunikira kwambiri si chuma chimene chili nyumba ya Mulunguyo, ayi, chinthu chimene chili chofunikira kwambiri ndi Mulungu amene akupezeka mu nyumbayo. Leronso moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuyenera kuti tione ma priorities athu. Kuti ndi chani chimene ine ndimachiona kuti ndi chofunikira pa moyo wanga wa Chikhristu, ndipo chimene ife timachiona chimene chili kuti ichi chofunikiracho kodi ndi chofunikiranso pamaso pa Mulungu. Tikamakhala lero anthu timaona ngati kuti pali zinthu zina zake zimene zili zofunikira kwambiri, kodi zimene timaziona ngati zofunikira pa Chikhristucho ndi zofunikiranso pamaso pa Mulungu? Mwina atu tikugwiritsitsa zinthu zimene zili zofunikira koma moyo mwathu, koma osati zofunikira pamaso pa Mulungu. Some of the choices that we think that are present, they are present in our life, not in the life of God. Zinthu zina zimene ife timaziona ngati ndi zabwino moyo mwathu koma si zabwino pamaso pa Mulungu. Tapemphe Ambuye kuti Ambuye mundithandize kuti ndizindikire zinthu zabwino pamaso panu, osati kuti ndizindikire zinthu zimene zili zabwino moyo mwanga. Lero tikamakhala timaona ngati kuti ndikamantumikira Mulungu kudzera mu njira iyi ndiye kuti Mulungu akondwera nane. Musadakondwe, mwafunsa Ambuye kuti Ambuye zimene simukondwa nazo, ngati simukondwa nazo tandiunikireni ndipo ndiyambe kutsatira zinthu zimene iniwo mungathe kukondwa nazo. Lero tidzifunse kunena kuti tikamakhala timaona ngati kuti basi kwa yathu nimene ikuimbira Mulungu akondwera nazo, timayimba bwino. Tidzifunse kunena koma kodi kuimbaku Mulungu kumukondweretsa? Mwina atu chimene Mulungu akufuna sakufuna mawu anu anthetemi awo. Mulungu mwina chimene akufuna kuti inu musinthike. Lero tidzifunse kuti kodi zimene ine ndikuona kunena kuti ndizokondweretsa Mulungunso zikumukondweretsa? Amen.